السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين. أما بعد. Sadhâjâna para kèyaè, para seppo, para tokoh sè bâdâ è ka'dinto sadhâjâ, khusussèpon Kèyaè Zubairi sareng kèyaè-kèyaè seppo sè laèn, dân kaulâ bânnya' ta' onèng asmaèpon, tanpa terkecuali sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tuan rumah Osman sareng Bapak Mahfud Tenggi, sakeluarga è tempat ka'dinto sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa aparat pemerintah, khusussèpon Bapak Kepala Dhisa Ambender, Bapak Simot, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para panitia pelaksana pangajiân dâlem rangka Walimatul Aqiqah Muhammad Azhar Muttaqin, sareng sadhâjâna laskar, aparat, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para rabu, para undangan, para bapa', para èbhu, para hadirin, para hadirat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng nè'mat sè ta' bu-ambu èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tamaso' kanè'matan apol-kompol è dâlem malem samangkèn, è dâlem rangka Walimatul Aqiqah atas Muhammad Azhar Muttaqin. Malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ponapa sè èkalako molaè awal sampè' akhèr sadhâjâ ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ana' sè èkaè-kaè dhâddhiyaghina ana' sè soleh, sè ato'at dâ' ka Allah, ngèrèng sunnah Rasulullah, mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Dhâddhi pejuang aghâma Islam sè jembhâr kaodi'ânna, jhughân ana' poto dhân kaulâ sadhâjâ, malar moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyaghina ana' poto sè solihin, solihat, jembhâr kaodi'ânna, atoro' dâ' ka Allah, ngèrèng sunnah Rasulullah, mabhunga dâ' ka orèng seppo duwâ'ân, dhâddhi pejuang aghâma Islam sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu, Aqiqah panèka kalanjutan dâri bâdâna tatakrama bân adhâb-adhâb sabellunna aqiqah. Ana' lamon terro bhâghussa, para rabu, para bapa', para èbhu, nèka prosessa molaè awal, tamaso' sampè' aqiqah. Partama, dâ' remma neng è kètab, "An yastanjida ummahu," nyarè embu' sè bhâghus. Karna para rabu, ana' bhâghus biyasana embu'en bhâghus. Ana' jhubâ' biyasana embu'en jhubâ'. Para rabu, mon embu'en nèka bhâghus, makè eppa'en nèka jhubâ', biyasana ana'en nèka bhâghus. Makè eppa'en jhubâ'. Napa polè pas eppa'en bhâghus, pas embu'en bhâghus, nèka biyasana pas eppol ghini. Kèng makè eppa'en la cè' bhâghussa, bhâghus eppa'en ngabbhiyaghi, kèng embu'en jhubâ', nèka biyasana ana'en thèng-nyalèthèng biyasana para rabu. Thèng-nyalèthèng ana'. Maka sampèyan tegghu sèra'a bhâi orèng sè hebat, sè èkennal neng dhunnya, neng Indonesia, sè bhâghus, sè soleh, sè juara, sè pènter, sè cerdas, sè jhegjheg tatakramana, sè istiqomah ngamallaghi aghâma, sampèyan mon ètelitè neng kassa' bâdâ embu' sè bhâghus sè èngghâ noronnaghi ana' sè bhâghus tongkolla ghânèka. Para rabu, Kè Hasyim Asy'ari, pendiri NU lambâ', nèka orèng bhâghus. Ummèna orèng shalihah. Ahli tahajjud, ahli ngatammaghi Al-Qur'an, sabbhâr atoro' ka lakèna, maka noronnaghi Kè Hasyim Asy'ari, pendiri NU, alèm, wali mala mon parlo. Angghidhân kètabbhâ bânnya'. Dhâbuna Habib Alwi Ketapang, Syarifah sèra asmana, ummina Habib Rizik, nèka Habib Rizik nèka molaèn ghi' kènè' abana la sèdhâ. Ummina mellas, dhâbuna Habib Alwi Ba'agil Ketapang. Sè èghâbây ngarabât pottrana, mangkana Habib Rizik nèka SMP-na kan SMP Kristen neng Jakarta. Maso' ka SMP Kristen, SMA Kristen. Asakola ka sakola'an Kristen polana gratis. Ta' nemmo sè sangowaghina para rabu sè èghâbâyâ biaya. Nèka. Kèng mon ana' ghulâ bân sampèyan ya' la pola, ghulâ bân sampèyan bânnè Habib sè nga'lè. Para rabu, ummina Habib Rizik nèka dhâbuna Habib Alwi dâ' remma. Ngala' ongkosan sassa. È Jakarta nèka neng Petamburan. Nyassa dina orèng, bânnè bân tong kaulâ samangkèn, bânnè bân lontrè tong kaulâ samangkèn, samangkèn nyaman bâdâ mesin cuci. Lambâ' para rabu, nèka, èkocok, èsabun. Dâlâ dâ' remma, astana nèka para rabu, dâlâ tèpès korè'en sè lako ngottha' kaènna orèng sè lako ngala' ongkosan sassa'an, èghâbây sangona Habib Rizik sè asakola, sè nyarè èlmo. Sambi èdu'aaghi dhing malem, apowasa dhing sèyang. Nèka ummina Habib Rizik, apowasa dhing sèyang, èdu'aaghi dhing malem, ghi' akasap tong kaulâ ghânèka adu'a ngadheppok dâ' ka Allah. Èngghi dhâddhina dhâddhi tong kaulâ Habib Rizik. Tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè para rabu sè molja, makè eppa'na la bhâghus mon embu'en jhubâ'. Nabbhi Nuh, Nabbhi Nuh nèka ngaghungè pottra nyamana Kan'an. Kan'an nèka kapèr orèngnga. Kapèr bân matèn matè kapèr neng naraka sè jhâng-lanjhângnga makè pottrana Nabbhi. Ta' ghâ-ongghâ sakalè. Naudzubillah min dzalik, mandhâr dhâddhi sapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dâ' remma Kan'an nèka ma' pas kapèr, para rabu. Polana rajina Nabbhi Nuh kapèr, monafèk, lamma Islam. Èkabin bi' Nabbhi Nuh, èsongghuwin Islam. Kanyata'anna kapèr. Mon kèng Nabbhi Nuh, bânnè Nabbhi Enoh, ghi. Nuh, Nuhun. Mon Nabbhi Enoh, nèka ètambâi bi' sampèyan nyaman. Nabbhi Hud, Nabbhi Nuh, bânnè Nabbhi Ehud, bânnè Nabbhi Enoh. Mon Nabbhi Enoh sala, Nuh, Nabbhi Nuh. Mon Nabbhi Nuh, masyaallah. Di antara orèng sè palèng molja, di antara orèng-orèng manossa kabbhi sè palèng molja sèra? Orèng Islam. Di antara orèng Islam sè palèng molja sèra? Orèng soleh, orèng muttaqi, sè tako' dâ' ka Allah. Di antara orèng soleh, orèng sè tako' dâ' ka Allah sè palèng molja sèra? Orèng sè dhâddhi nabbhi. Bânnya' nabbhi nèka. Bâdâ dhâbuwâghi 124.000 nabbhi nèka. Di antara nabbhi sè palèng molja sèra? Para rasul, lebbi 300 orèng rasul nèka. Di antara rasul 300 orèng sè palèng molja sèra? Rasul sè saghâmi', Nabbhi Adam, Nabbhi Idris, terros sampè' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo sè èghâbây jhâr-ajhârân Nabbhi Adam, Nabbhi Idris, Nabbhi Nuh, Nabbhi Hud, Nabbhi Shalih, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Lut, Nabbhi Ismail, terros ka budi saghâmi', karo sè palèng molja. Di antara saghâmi' sè palèng molja, sè palèng molja bârâmpa? Lèma'. Èkoca' napa? Ulul azmi. Tamaso' ulul azmi sèra? Nabbhi Nuh alaihi salam. Ulul azmi nèka lèma'. Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad, Ghustè Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Musa, Nabbhi Muhammad, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, Nabbhi Nuh alaihi salam. Nèka ulul azmi sè lèma' para rabu. Dhâddhi mon kèng èorot, Nabbhi Nuh nèka tamaso' orèng sè sanget molja. Di antara manossa sè molja saalam dhunnya orèng Islam. Orèng Islam sè palèng molja orèng soleh, orèng sè tako' dâ' ka Allah. Di antara orèng soleh sè palèng molja orèng wali. Di antara tèngghiyân para orèng wali polè para nabbhi. Para nabbhi sè palèng molja nèka sèra? Para rasul. Para rasul palèng molja 300 lebbi nèka saghâmi' rasul. Saghâmi' sè palèng molja nèka lèma' èkoca' ulul azmi. Nabbhi Muhammad, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa, Nabbhi Nuh alaihimussalam. Berarti Nabbhi Nuh tamaso' sè sanget molja. Ta' ènggi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nabbhi Nuh la molja tongghâlla ghânèka, pottrana kafir para rabu. Pottrana kafir. Nèka makè eppa'na sanget molja. Di attasna wali rasul ghânèka. Anapa ma' kafir? Polana rajina Nabbhi Nuh kafir. Sehingga pottrana sè anyama Kan'an noro' ummina, noro' embu'en kafir kèya para rabu sè molja. "Ya bunayyarkab ma'ana." Mayu, Cong, ongghâ ka parao karem satèya. Kèng kodhu maca syahadat, kodhu maso' Islam ka dhâbân. Pottrana ta' ghellem pagghun kafir karem dhâlem kabâdâ'ân kafir. Polana embu'en kafir. Sampèyan ollè teliti kamma'a bhâi. Ana' sè bhâghus, embu'en bhâghus. Ana' sè jhubâ', embu'en biyasana jhubâ' kèya. Ghulâ toman kaonjhângan wisuda pondhuk kecil neng è Tabata. Pondhuk dhika, dhika hur-dhuhur. Ternyata sè juara nèka teppa' ka orèng pana'an, bintang. Ghulâ mon juara neng Ambender ta' kasambu', morèdda palèng 200, 300. Mon juara neng Bringin ghulâ ta' kasambu' kèya, palèng morèdda bârâmpa ratos. Mon è Tabata, bârâmpa èbu morèdda karo. Dhi Bunangka asakola ka Tabata, dhi Bringin, wah, dhi bâr salèbâr sasakola, war. Aèbuwân morèd. Mon parlo makè 5.000 lebbi morèdda. Ghulâ kasambu' ma' pas rèng pana'an sè ngennèng bintang ca'na ghulâ. Dhing la abit ghulâ katemmon bân eppa'na. Nyamana Haji Fathur, Haji Fathur Rahman eppa'na. Jih, ca'na ghulâ. Pottrana sampèyan sabbhân juara bintang Tabata. Èngghi. Dâ' remma reseppa metodena carana pottrana sampèyan mè' pas juara? Bi' ghulâ ètanya'aghi para rabu, mè' pas juara. Haji Fathur Rahman ghânèka ajâwâb, "Mon dhân ghulâ ta' ro'-noro' ra èkowa. Jhâ' dhân ghulâ dhing sèyang alako, alako mebel ghân dâ' saarè. Ta' katemmon bân ana' dhing malem dâteng tèdung èko la lesso." Terros sè juara dâ' remma, iyâ embu'en ka'dissa' sè ngaladhinè nèkowa. Abâli ka embu' polè para rabu. Sè ngaladhinè nèngghi' lagghu alatè embu'en, sambi amaèn, adu'a. Ayo maca du'a bi' embu'en. Akhèrra juara neng Tabata. Jasana sèra, embu'. Mangkana sopajâ ana' nèka dhâddhi bhâghus, para bapa', para èbhu, nyarè embu' sè bhâghus. Ayyastanjida ummahu. Ghi' abhâkalan lambâ' nyarè rèng binè' sè bhâghus. Karna ghânèka para rabu sè bhâkal dhâddhi embu'en ana'na sampèyan. Sè bhâkal adhidhi' ana'na sampèyan, sè bhâkal dhâddhi bibiddhâ ana'na sampèyan, sè bhâkal dhâddhi ghuru, ghuru tolang sè asli, ana'na sampèyan ghu'-lagghu' rèng binè' sè bhâkal èkabin sampèyan. Samangkèn dâteng kaulâ la andi' kompoy ra la ta' bisa. Iyâ nyarè polè mungkin terro andi' ana' sè bhâghus. Iyâ enten aghâjâ' tèngghi ngamok bâgiyân binè'an lagi. Sè bâdâ bhâi pabeccè', sè bâdâ pabeccè', sè bhâghus pajhân bhâghus, sè ta' bhâghus bhâghus. Maka ghânèka pangajhârân. Ayo du'a makan ghâllu, ngakan adu'a. Ayo du'a marè ngakan. Nèka embu' kabbhi para rabu. Iyâ, eppa'na bânnè ta' nolongè, nolongè kèya. Kèng sè palèng berperan utama neng dâlem mendidik bân mabhâghus ana' nèka embu', para bapa', para èbhu. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', dâpa' ka kèka dâggi' nèka. Sèrèng samangkèn ghi' satengnga bâllu' WIB nèka napa kèya ghi' sobung sè rabu. Nèka pas abit sajhâm satengnga nè marèn. Mangkana kaulâ ta' patè sehat, terro molèya kadâ' marèn. Para rabu. Dâ' remma. Mon ta' kèng bâdâ sè acarama'a polè, tèngghi panata acara, dhuli ambu kaulâ mongkèngan. Ghi' ta' rabu, tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer duwâ', para rabu, kaangghuy ana' nèka bhâghus. Bi' kaulâ èbukka'a neng sampèyan karna asambhung bân akikoh, akikoh nèka faèdana ana' sopajâ bhâghus kèya. Dâ' remma, maca du'a dhing apolonga bân binèna, dhing apolonga bân lakèna. Maso' ka dâlem roma, maca du'a, maca bismillah. Sètan ta' noro' ka dâlem èko. Maso' ka dâlem kamar, maca bismillah. Sètan ta' maso' ka dâlem. Mon sètan ta' maso', berarti sè bâdâ è dâlem sèra malaèkat berarti. Padâ mon bâdâ ghâmbhâr hèwan Sè bânnè foto la, sè bânnè foto aghâmbhâr, malaèkat ta' maso', berarti sè bâdâ è dâlem sèra? Sètan. Mon ta' maca bismillah, sètan noro' ka dâlem èko. Berarti malaèkat tadâ', sètan bâdâ è dâlem, malaèkat tadâ' è dâlem. Mon maca bismillah, sabhâligghâ. Malaèkat sè bâdâ è dâlem, sètan ta' noro' ka dâlem. Dhâddhi è dâlem suasana malaèkat. Apolonga bân binèna bân lakèna kabâdâ'ân andi' odhu', sempat sholat hajat bhâghus. Ta' sempat, ta' anapa è dâlem kabâdâ'ân andi' odhu'. Apolonga para rabu maca du'a. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, du'aan, "Bismillah, Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. La fa in qaddara lahu waladun lam yadurruhu syaitanu abada." Mon pas maca du'a ghânèka pas apolong lakè binè dhâddhi ana', sètan ta' bisa bhâhaya'aghi dâ' ka ana'na. Makè cobâ'â bi' sètan, ana'na ta' kèra noro' ka sètan ghu'-lagghu'. Apal du'aan tèngghi. Bismillah, Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Pas amallaghi dhing marè pangajiân marèna bâca. Para rabu, ghânèka faèdana sanget agung. Agung ghânèka faèdana. Sakonè' bâca'anna, kèng faèdana luar biasa, masyaallah. Empon. Dhing marè du'a ghânèka apolong, lakè binè apolong kènga'è. Jhâ' rèng binè ahalallaghi ka lakè, nèka paparèng nè'mat dâri Ghustè Allah. Rèng lakè ahalallaghi ka para èbhu, nè'mat dâri Ghustè Allah. Kènga'è jhâ' ghânèka nè'mat. Paparèng kabhunga'an, paparèng kasennengngan, paparèng nè'mat, paparèng kajembhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka rèng lakè, ka rèng binè. Apolong è dâlem kabâdâ'ân maca bismillah, adu'a, bân èkènga'è jhâ' ghânèka nè'matta Allah. Karna para rabu, terros kènga'è terros. Apolong senneng, nyaman, poko'. Lakè binè. È bâktona ghânèka enga' ka Allah, rèka nè'matan èparèngaghi Allah. Bi-lebbi ta' langkong para bapa', para èbhu, dhing parappa'an inzal. Parappa'an inzal ca' matoran parappa'an metto mannè ta' langkong. Nèka enga' abâ' ka Allah, jhâ' ghânèka paparèng nè'mat dâri Ghustè Allah. Parappa'an inzal nèka èsonnattaghi adu'a è dâlem atè. Maca du'a Syawal, sabâgiyân olama, Syawal du'a ka du'a polè kèng bâca è dâlem atè jhâ' akebbhi. Parappa'an inzal, parappa'an kalowar mannè. Bismillah, Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Bâdâ sè olama adhâbuwâghi maca ayat, "Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara, faja'alahu nasaban wa sihra, wa kana rabbuka qadira." Bâca è dâlem atè parappa'an inzal. Enga' ka Allah. La nèka dhâbuna olama nyèddhum ka ana' para rabu. È bâktona apolong andi' odhu' ngangghuy tatakrama, ngangghuy adhâb-adhâb sè èparènta'aghi Rasulullah, enga' ka Allah. Ennorra enga' ka Allah, nyèddhum dâ' ka ana' sè bhâkal dhâddhi ana' ghânèka. Dâ' ka ana' sè bhâkal dhâddhiyâghi bi' Allah Ta'ala, karna abâ'na ngangghuy adhâb bân tatakrama ngèrèng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mènangka parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna kètab Bughyatul Mustarsyidin, bab al-qasmu wan nusyuz, è bâkto ghânèka orèng bânnya' loppa, ternyata ghânèka pas enga'. Orèng nèka mon ollè kanè'matan, dhâbuna olama bânnya' loppa. Sampèyan ngakan nasè', ngakan jhâjhân nyangka'è ghi' bhuru èkakan. Nèka mon man-nyaman biyasana ta' enga' dâ' ka Allah, tèngghi. Jhâ' nasè' paparèng dâri Allah èkaloppaè, jhâ' jhâjhân parèng dâri Allah èkaloppaè. Noro' andi' kellar mellè motor bhâghus ètompa', dhing nompa' nèka èkaloppaè, jhâ' ghânèka paparèng dâri Allah. Bi-kobiyan ghi' lagghu ngakan rèng-ghuring nyaman. Bâ' enga' jhâ' ghânèka paparèng dâri Allah, èkaloppaè. Mon parlo makè bismillah èkaloppaè mon parlo. Mandi ka jeddhing, jâng-ojâng pas mandi, dhing marè mandi pas seggher, pas nyaman. Saparèng nè'mat sèra? Ghustè Allah. Tapè èkaloppaè dhing la mandi, tèngghi. Èkaloppaè mon nè'mat biyasana. Sè enga' biyasana mon sossa. Mon la ghering, Pas mènta tasbih makè ta' toman awiridan. Anapa manca'an patamana? Aduh, ya Allah, ojhâng èko. Negghu' tasbih, padahal ta' toman awiridan abhâjâng bâlâkkanan nang-rangrang. Ngoding la ghering pas enga'. Dhing andi' pèssè kaloppaè, dhing andi' motor bhâghus kaloppaè. Dhing andi' otang, pas enga' ka Allah. Adâ' ngènep makè sabulân Sunan Ampel ngatammaghi malolo. Sambi anèyat buru, ngadhuppok ka Allah, adâ' karèn tampar bân Sunan Giri sè ètoghuwi. Wah, adzikir ta' ambu dhing la sossa, para. Nèka manossa. Dhing la ollè kabhungaan, èkaloppaè sakadhâng. Dhing ollè kasossaan pas enga'. Nèka enten mon sè ghi' buru. Makè bhunga, parappa'na polong bân binè enga' ka Allah. Kaulâ atanya'a ka sampèyan, kèng ta' osa ajâwâb, ghi. Sampèyan ghi' nyar-anyar lambâ' apolong bân binèna, bâ' enga'a ka Allah, bâ' enga'a ra-kèra. Ta' osa ajâwâb, enten. Jhâu sè enga'a ka emma. Makè samangkènan mon parlo èkaloppaè, mon parlo. Jhâu. Ta' enga' ka Allah. Orèng bânnya' loppa mon ollè kanè'matan la, ka. Buru mon ta' akalakè', pas adu'a malolo ngadhuppok ka Allah, pas enga' dhing la ta' akalakè'. Mon teppa' akalakè', ma-nyaman adâ' èkaloppaè. Arab. Lha, ghânèka enten. Dhâbuna kètab, ghânèka orèng bânnya' èkaloppaè dhing ollè nè'mat, ghânèka pas enga' ka Allah. Paparèng bi' Allah rè senneng, apolong bân binè, apolong bân lakè neng katèdungan rèya. Terros dâlâ injil kalowar, anu, dâlâ kalowar, abâ'na enga' ka Allah. An dhâddhi orèng sè arif billah, èko neng kètab Bughyatul Mustarsyidin. Bânnè ta' ghulâ, para bapa', para èbhu. Nèka tata krama. Kèng mon ta' abismillah apolong ghânè. Mon ta' abismillah. Adâ' pasan, pas nyampongè sètan. Dhing la nyampongè sètan, neng tafsir "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Neng ayat Qur'an ghânèka satengngana ulama tafsir adhâbuwâghi, orèng lakè' ajima' ka binèna ta' langkong, lamon ta' maca bismillah, ta' adu'a, ta' enga' ka Allah, ta' maca bismillah, ta' langkong. Sètan neng-enneng neng konco'na dâkarra, noro' maso' kèya ka dâlem farji. Berarti katellowan bân sètan. Maka ollèna biyasana nyètan biyasana. Èsoro sakola nyarè pao. Èsoro sakola ngocol lajângan. Èberri'in pèssè sombhângan bulângan madrasah, bulânan ta' dâpa'. Èkabelli gol bân pentol. Adâ' nyeleweng. Ta' kennèng ator sakalè. Kaulâ bâdâ santrè bâringèn sabbhân ta' kennèng ator ghânè. Congngel cè' cengngella. Èghighiri marè, èpaènga' marè, èalosè marè, èghighiri marè, ècokor marè, pagghun cengngel ta' noro' kagiatan, sobbhu tabâbâs, tèng malem satèya, paghi nèka ghâbây grup mancèng, ma' ghâbây grup, asak-rosak suasana pondhuk, suasana pesantren parosak. Abâ' cengngel malolo. Ta' bisa èator sakalè. Èolok bi' ghulâ rèng towana, jhâ' remma sampèyan pottrana dâ' nèka, èngghi ra jhâ' rèng èto lakar cengngel è compo', bidhâng ghulâ èpamondhuk èsoghuin bârâs, sè pagghun cengngel ternyata èngghi kowa. Can rèng towana, "Bânggi jhân sarè ko bi' ghulâ. Bi' ghulâ soro pamolè ka bengkona kaadâ' bârâmpa bulân, soro dhibi' dhibi', soro pabâli, pagghun cengngel polè." Akhèrra ghulâ kesimpulan, "Oh, palèng ra ollè ta' bismillah," can ghulâ. Ta' nèng ladhin, war bu sè mol. Ta' kennèng ladhin, congngel pagghun. Di-budina pas èpangallè dâ' ka pesantren laèn. Ta' onèng ghântèng èpangallè ka pesantren laèn. Bân ètondhung la, ghulâ ta' toman nondhungan santrè ghulâ. Tinggal bi' dhunnya èpangallè pondhuk laèn, dah. Panjhennengngan la ta' mampu, ghi ghulâ ta' mampu, èko. Jhâreng ghulâ mon cengngel kadhibi' ghi' bân ghânèka arosak. Mereka rèng sabârângnga ka'rowa ghânèka. Tinggal pangallè ka pesantren laèn, pas pangallè. Kasimpulanna ghulâ ghânèka, cè' biyasana èsolatè tahajjud bârâs rèya cengngel, èdu'aaghi bi' rèng towana bârâs cengngel, èdidik, è pesantren nèka asolat, abersè'èn atè, adzikir abersè'èn atè, ngajhi abersè'èn atè, ajhâl Qur'an abersè'èn atè, ngajhi solat Isya polè abersè'èn atè polè. Marè solat Isya ngajhi kètab abersè'èn atè, mosawarah kètab abersè'èn atè, jâgâ dhâggi'-dhâggi' sobbhu abersè'èn atè polè, ngajhi Qur'an, solat duha, kan abersè'èn atè kabbhi, pas ghânèka pagghun ta' èjhâb makè la èbersè'èn, ta' ambu sakalè pagghun celleng molos. Dhâddhi kasimpulanna ghulâ èpèkkèr, adhu la rèya, kobâtèr ollèna katellowan bân sètan rè ca'na ghulâ. Ta' bismillah mon cong lè. Nèka para rabu. La dhâddhi sangat menentukan neng bâktona ghânèka. Polè. Polè tèngghi. Nèka ghulâ samangkèn ka'-bukka'an mon ta' anapa. Ka'-bukka'an. Polè para rabu, ana' nèka bâbâtekka terghântong parappa'an rèng eppa' bân embu' apolong. Nèka èsebbhuttaghi è kètab Minhajul Yaqin, Syarhu Adabud Dunya wad Din. Èkaloppaè halamanna ghulâ abit sè mutlak. Kètabbhâ neng è compo' dhung la ètegghu ètemmo kakan rap-rap, dhârina abiddhâ ta' èbukka'. Neng kètab Minhajul Yaqin nèka tèngghi, lamon orèng nèka apolong tèdung bân binèna ta' langkong, sè lakè' mannèna kalowar dâri sè kangan, sè binè' mannèna kalowar dâri sè kangan, maka dhâbuna kètab ghânèka biyasana ana'na lè-kalakè' asèpat lakè'. Èolangana polè, lamon mannèna kalowar, sè lakè' kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kangan, biyasana dhâddhina ana' lakè' asèpat lakè'. Bângal, tegghes, ta' tako'an, kan sanèka kan. Orèngnga kowat nèka. Biyasa tong kaulâ ghânèka. Mon kèng lakè binè nèka apolong, sè lakè' nèka kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kacèr mannèna. Nèka biyasana dhâddhi ana' lakè' kèng sèpatta sèpat binè'. Kan bâdâ na' orèng lakè' kèng sèpatta binè', tèngghi. Noro' parao neng Kalianget nangèsa. Tako'. Noro' kapal, maca syahadat, ta' ambu sakalè. Adâ' ayat kursi, syahadat, kapal terbang, kapal terbang ka Malaysia, ka Jakarta. Tako' ghâgghâr èkowa. Tako'an. Motor pèt-mèpèt ngerrem, ngadâ'ân merrèng binè' sè acerrèk. Aduh, awas, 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 awas. Kan bâdâ sanèka tèngghi. Rèng lakè' kèng tako'an. Lèbât asapèdaan ngato'è neng tabra'an èghili dârâ, sè lèbât sè kalengngerran mara ngato'è dârâ. Tako'an. Ghânèka lakè' biyasana, sè lakè' bâktona apolong mannèna kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kacèr. Dhâddhi ana' lakè' sèpatta sèpat binè'. Mala taon 1999, nèka ghulâ kellas 3 sanawiyah neng Sidogiri, ghulâ ètugas taon 2000. Nèka bâdâ tugasan nèka, nèka rèng lakè' kèng sèpatta binè'. Tugas di Sidogiri taon 99, èpakhotbah Jumat. Dhing khotbah, ya tugasan èsoro khotbah Jumat dâri Sidogiri bânnè jâ'-ghâjâ', kan dâ' remma sè ta' ghellem, makè ta' toman akhotbah. Pas akhotbah ongghâ. Nèka ca'an pengurus, la, ca'an pengurus pondhuk. Ngolok salam, marè ngolok salam ongghâ èkala' akhotbana ghi' tongghul sè biyasa pon, nah. Pas akhotbah. Dhing akhotbah, pas ngetter tongkot ètegghu'. Alhamdulillah. Ngetter. Alhamdulillahilladzi hamdan kama amar. Ngetter. Ollè sakonè'. Ayyuhan nas, ittaqullah. Wah, ghâgghâr tongkot nangès. Lakè' kèng sèpatta sèpat binè', ghâgghâr tongkot nangès. Kèng ontong ca'an pengurus, kaom Jum'at nèka ghi' bhâghus sangka. Ca'an kaom Jum'at, "Dhu, enjâ' mon tugasan Sidogiri kana', ma' so'-so' ghâllu èkowa. Jâ' wa apa ghun khotbah ghi' ollè 5 mennit, la nangès èkowa. Ko' ollè sakonè', rèya mon tugasan Sidogiri ta' toron nangès, ta' bisa nerrossaghi." Ca'an pengurus Sidogiri, "Ontong ghi' ta' ètemmo bi' orèng jâ' kèng ngètèk èkowa." Sènga', kellas 3 sanawiyah rèya, jâ' sampè' bâdâ kadhâddhiyân polè tugasan sè bhâkal dâteng, èkowa. Bâktona ghulâ kellas 3 kan bhâkal dâteng, ghulâ atugasa. Rèya bâdâ tongket ghâgghâr, taon sè bhâkal dâteng, tugasan sè bhâkal dâteng, jâ' sampè' bâdâ tongket ghâgghâr polè. Pas èlatè kassa khotbah, èlatè abhudhu mayyit, èlatè tahlil èapallaghi, talqin èapallaghi, abhudhu mayyit. Pokokna èlatè kabbhi ghânèka. Bâdâ lesso ghulâ taon 99 ghânèka. Polana bâdâ kadhâddhiyân, ghânèka rèng lakè' asèpat binè' ghâgghâr makè tongketta dâri tako'. Para rabu, ghânèka. Lamon sè lakè' mannèn kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kangan, dhâddhi ana' lakè' sè samporna sèpat lakè'na. Lamon sè lakè' kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kacèr, dhâddhi ana' lakè' sèpatta sèpat binè'. Lamon mannèna sè lakè' bân mannèna sè binè' kalowar dâri sè kacèr kabbhi, biyasana dhâddhi ana' binè' sè asèpat binè'. Dhâddhi ana' binè' sè asèpat binè', samporna kabinè'anna. Lamon mannèn sè lakè' nèka kalowar dâri sè kacèr, sè binè' kalowar dâri sè kangan mannèna, biyasana dhâddhi rèng binè' kèng sèpatta sèpat lakè'. Para rabu. Kan bâdâ rèng binè' ngator kabbhi neng rèng sabârângnga, ro tèngghi. Èrassa ghellâ' rè palèng binèna rè sèpat lakè' rèya. Maghâ' teppa' ka tang andi' èkong ra. Ngator kabbhi, lebbi mon pas lakè' sèpat binè', ghi, pas binè' sèpat lakè', adâ' pas èator. Sapoè, rè padâ iyâ, can sè binè', anu, anu. Sabisnis sè binè' sè ngorèngè sanèka, sè lakè' dhis-keddhisan karo. Keluarga. Orèng binè' kèng sèpat lakè'. La nèka sè nantowaghi para rabu, ghulâ bân sampèyan kabbhi nèka molaè ghi' apolong tèdung bân binèna bân lakèna. Dâ' remma ra kaangghuy makalowar mannè dâri sè kangan bân sè kacèr. Masa' panterrangaghina posisi jima' neng attas pangghung? Ghu ta' pangajiân sèk nyamana. La karèna dhibi' bi' sampèyan pamèrèngnga dâ' emma sè nyaman rèya, ko. Rabu sè molja. Karèna dhibi', mon paterrangaghi, padung kèsèt pasanèka la ghellâ' orèng pangajiân. La karèna poko'na kètab, karèna dhibi'. Mon sè lakè' kalowar dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kangan, dhâddhi ana' lakè' samporna sèpat lakè'en. Sè lakè' dâri sè kangan, sè binè' kalowar dâri sè kacèr, dhâddhi ana' lakè' kèng sèpat binè'. Sabhâligghâ, sè lakè' dâri sè kacèr, binè' dâri sè kacèr, dhâddhi ana' binè' èsamporna ka binè'na, sèpat binè'en. Kalowar dâri sè lakè' dâri sè kacèr, sè binè' dâri sè kangan, dhâddhi ana' binè' biyasana sè asèpat lakè'. Karèna dhibi' posisi dâ' remma sampèyan. Terros para rabu sè molja, bârnana ana' bân bâbâtekka ana', tamaso' adhukung kèya kabâdâ'ân parappa'na apolong. Para rabu, bi' olama tatakramana orèng apolong lakè binè, èpakon jhâ' nya'-bânnya' abhânta. Sakadâr mon andi' parlo sakeccap marè, sè binè' sakeccap marè. Anapa? Ana' rèk-ana'an nèka lamon lako abhânta rèng sabârâng parappa'na apolong, ana'na dhâddhi ana' cerèmè. La abhânta mano. Ghulâ toman katemmo nè pondhuk ibu nyanyar bân na'-kana' tong ghulâ ghini. Ghulâ abhânta la sakeccap ghini kaollè makè 10 kalè. Mangghâna. Nèka. Dhâddhi èkala'aghân sacokopan. Nomer duwâ', èpakon jhâ' abhângkang molos. Totobhân salèmot, totobhân sarong, samacemma kabbhi. Lamon abhângkang molos, nèka ana' rèk-ana'an èkata' todusân. Ana'an ta' todusân bâbâtekka ana'an. Mon ta' todusân kan ta' lebur, tèngghi. Mènta ta' todusân, ngènjhâm ka orèng ta' todus, iyâ ta' todus. Ta' lebur. Nomer tello', èpakon jhâ' matè'èn dâmar, jhâ' matè'èn lampu. Mon petteng apolong lakè binè kabâdâ'ân petteng, ana' rèk-ana'an nèka dhâddhi ana' celleng bârnana. Ta' langkong tako' bâdâ sè andi' ana' celleng bânnè kèng nyinggung, la. Bânnè ka sampèyan jhâ' nilai, oh, palèng ollèna padâ marè sabbhân jhâ' kowa. Mangkana pagghun dâlem posisi lampu odi'. Para rabu. Nèka tatakrama neng è kètab. Anarèk, anarèk tèngghi, ta' mastè nèka. Anarèk kèng serrèng terjadi nèka. Serrèng. Anarèk katongghul ghânèka, dhâbuna ulama è kètab. Mangka lamon nèka èlaksana'aghi ngangghuy adab-adab, ngangghuy tatakrama, bismillah, enga' ka Allah, adab èlaksana'aghi, ngandung. Masya Allah, insya Allah, lebbi mungkin kaangghuy dhâddhi ana' sè bhâghus, dhâddhi ana' sè jhubâ'. Terros dhing la ngandung para bapa', para èbhu. Ana'an nèka ènyo'onnaghi dâ' ka Allah, èdu'aaghi dâ' ka Allah, ngadhupok dâ' ka Allah, sè embu'en bân sè eppa'en padâ ngadhupok dâ' ka Allah, padâ nyo'on. Dhâbuna kètab Tarjuman, Kè Abdul Hamid adhâbu kassa' ca' Madhurâ, "Sènga' pangastètè, orèng ngandung jhâ' sampè' ca'-ngoca'èn orèng sè andi' cella." Polana biyasana, lamon orèng ngandung ca'-ngoca'è orèng sè andi' cella, ana'an èparèngè cella padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Bâdâ orèng ngennèng malèng tatangghâna saompama, èca'-koca'è bi' orèng ngandung. Malèng èrasanè ca'-koca'è nèka samacemma kabunta ka tatangghâna ta' ambu. Ana'an ghu'-lagghu' èparèngè dhâddhi malèng kèya bi' Allah, padâ bân panyakètta orèng sè ca'-koca'è. Nèka para rabu. Kodhu pangastètè. Bâdâ orèng arampok pas èkennèng. Poca'-koca'è abâ'na ngandung ca'-ngoca'è orèng ghânèka èrasanè, ana'an padâddhi rèng arampok ghu'-lagghu' bi' Allah. Dhâddhi kodhu pangastètè. Orèng ngandung kodhu pangastètè. Mala neng kètab tarjuman nèka sènga' rèng ngandung pangastètè makè ngèntep labâng abâssaghi. Tako' bâdâ ajâm taselkèt. Sampè' sanèka Kè Abdul Hamid. Karna mon ajâm nèka taselkèt, ngèntep labângnga pak, karapak, ajâm taselkèt, pokangnga pas tèpang. Ana'na tako' èpatèpang kèya andi' sala ka ajâm, ya Allah, tako'. Sampè' tongghulâ ghânèka. Madhupok ka Allah terros, sèyang malem ngadhupok, adu'a bân marè solat, solat tahajjud, maca Qur'an, samacemma kabbhi adu'a dâ' ka Allah. Lahir, Dingna lahir parabu, èajhânè neng kopèng sè kangan, èkomatè neng kopèng sè kacèr. Faidana nèka ngèrèng sunnah bân ngojuk sètan. Pas èmaca'aghi napa? "U'iduha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Èkasalamet dâri cobâ'ânna sètan. Na'-kana' kènè' kadhâng sètan mapaddhâng, pas ro-ghuru lok la' mancella' lok mandella ka ro-parabu. Sampè' tongghulâ ghânèka sakadhâ. Marè ghânèka pas maca'aghi ayat, èmaca'aghi ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Pèttong kalè serreppaghi ka mowana. Faidana para rabu èkasalamet dâri zina. Sabâgiyân pendapatta olama polè 100 kalè. Serreppaghi ka mowana sambi sajjhâ'aghi padhâddhiyâ napa ana'na ghânèka. Napa dhâddhiyâ sè soghi, sè soghi sè lambâ', napa dhâddhiyâ orèng sè alèm sè morok èlmo, napa dhâddhiyâ orèng pejuang sè ta' tako' sakalè, napa dhâddhiyâ orèng sè ahli ibadah, maca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" sorat ghânèka 100 kalè, serreppaghi dâ' ka ana'na. Parappa'na nyerrep kasajjhâ, èpadhâddhiyâ napa ana'na ghânèka pangaterrona orèng towana. Bi' Allah Ta'ala ètekkanè. Terros para rabu, ding lalem-malem èajhânè nèko matè. Karna ding lalem-malem nèka sètan kalowar è kètab. La para' maghrib, korang-korang satengnga jam napa. Sehingga na'-kana' ding malem dhâggi' ta' terganggu. Èajhânè nèko matè. Terros, ding la ollè pèttong arè, pas sonnat kaè. Lah, nèka walimatul aqiqah samangkèn nèka. Ding ollè pèttong arè, arè lahirra, arè lahirra èbitong. Dhâddhi, seumpamana lahir arè Sennèn dhuhur, seumpamana lahir arè Sennèn asar, Sennènna ghânèka èbitong. Sennèn, Salasa, Rebbhu, Kemmès, Jum'at, Sabto, Ahad. Pas cokor ghundhul, obu'en. Tèmbhâng, obu'en ghânèka tèmbhâng, bârâmpa? Sagram. Mellèyaghi emmas sagram, bâghi ka tokang kandhungan, ka tokang rembi'. Mon bidan sè nanganè, bâghi ka bidan. Mon dhukon rembi' kampong, bâghi ka dhukon sè nanganè ghânèka. Satèmbhângnga, obu'en ghânèka, nèka sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èmellèyaghi emmas atau èmellèyaghi salaka. Kèng sè palèng bhâghus emmas karna lebbi larang, lebbi arghâ. Pas kè-kaè. Kè-kaè lamon ta' bisa neng pèttong arè, neng 40 arè. Ta' bisa neng 40 arè, terros bilâ'â bhâi sampè' bâlli'. Sonnat kè-kaè. Aqiqah. Èkè-kaè. Kèng bi' rèng Madhurâ koca' kèka, ca' Arabba aqiqah. Èniyatèn, niyat aqiqah parèntana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamon lakè' embi' duwâ' kalabân tata cara ètantowaghi, lamon ana' binè' nèka embi' sèttong. Èkè-kaè, pas. Èberri'i nyama. Ding ollè pèttong arè palèng lambat, èberri'i nyama, nyama sè bhâghus. Tong kaulâ samangkèn nèka Muhammad Azhar Muttaqin. Bhâghus nyamana, masyaallah. Para rabu, aqiqah nèka para rabu faidana napa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-waladu marhunun bi aqiqatihi." Ana' rèya èghâdhiyâghi kalabân kèkana. Padâ bân tana èghâdhiyâghi, mon ta' tebbhus, ghânèka bâdâ kakobâsa'anna orèng tana èpaghâdhi. Ghi' bânnè dhin-dhibi' kabbhi, ca' Madhurâ. Tana èpaghâdhi aotang 10 juta, mon ta' tebbhus, bâdâ kakobâsa'anna orèng tana ghânèka. Sabâgiyân bâdâ kakobâsa'anna orèng. Tapè lamon ètebbhus, tana ghânèka berarti abâli ka ghulâ polè cara samporna. Ana' atha'-kantha'an nèka èpaghâdhi para rabu. Tebbhusanna kalabân kèka. Ding la èkèkaè, ana' nèka pon la marè tebbhus la dhin-dhibi' kabbhi. Ca' Madhurâna dâ' remma. Neng dhunnya kabhâghusânna ka rèng towa samporna, karna dhin rèng towa kabbhi. Sampè' ka akhèrat ghu'-lagghu' nolongè bân nyafa'atèn ka orèng towa. Lamon ana' matè ghi' kènè', matè ghi' kènè' ghi' ta' bâlik. Ghu'-lagghu' ana'na ghânèka neng hadis, bi' malaèkat èpakon maso' ka sowarghâ nèka ta' ghellem. Maso' ka sowarghâ bâ'na, Cong. Ten kaulâ ta' maso' ka sowarghâ mon ta' abhâreng eppa' bân embu'. Mon abhâreng eppa' bân embu' kaulâ maso' ka sowarghâ. Maka pas eppa'na bân embu'na nèka èpanggil bi' malaèkat. Eppa'na bân embu'na ghi' bâdâ è budi laghi' ghi' èhèsab. Bâ'na roko' ngabi' bârâmpa contong, èkowa. Ring-ghuring bârâmpa contong saomorra. Kopi bârâmpa bâ'na. Tèdungnga ma' tèdung la iyâ ghi' èhèsab. Bi' malaèkat èkonè', "Wa, èolok ana'na. Èdin labâng sowarghâ." Èolok para maso' sowarghâ bân ana'na. Dhâbuna kètab tarjuman, kor èkèkaè sè nyafa'atè ka orèng towa tongghâlla ghânèka. Maka dhâbuna ulama, lamon ta' èkèkaè, makè ana' matè ghi' kènè' sabâgiyân pendapatna ulama ta' bisa nyafa'atè dâ' ka orèng towana. Ta' bisa nolongè dâ' ka orèng towana. Adhâsarraghi hadis, "Al-waladu marhunun bi aqiqatihi." Lamon ana' la matè para rabu, pagghun sonnat kèkaè. Poko'en kor bâdâ odi'na tekka' sakonè'. Rembi' nangès sakonè', "Ya, bâ matè." Satangèsan sakonè' ghânè. Maka pagghun nèka berlaku sonnat nyamaè, sonnat kèkaè. Ghu'-lagghu' neng akhèrat nolongè dâ' ka orèng towana. Faèdana kèka nèka polè para bapa', para èbhu. Faèda bân hikmat partama ngèrèng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faèda bân hikmatta kèka nèka napa polè? Di antarana hikmat bân faèdana kèka nèka lebbi samporna ana'na. Ana' sè èkèkaè bân ana' sè ta' èkèkaè lebbi cerdas ana' sè èkèkaè, kasèhatanna ana' sè èkèkaè bân ana' sè ta' èkèkaè lebbi sehat ana' sè èkèkaè. Obu'un, bentu'un bhâdhânna, kabbhi kolè'en sè ana' sè èkèkaè bân ana' sè ta' èkèkaè lebbi subur ana' sè èkèkaè. Akalla, kacerdasanna, kamampuwanna pèkkèranna ana' sè èkèkaè bân ana' ta' èkèkaè lebbi cerdas, lebbi mampu akalla ana' sè èkèkaè. Sampèyan ngoddhiyaghi nèko, ana' sè jâ-sabâjâ èkèkaè bân ta' èkèkaè. Kèng mon ana'na jhâ' ghâbây, ana'na sampèyan dhibi' jhâ' ghâbây ba'-cobâ'ân, lho. Bhândhingngaghi bân ana'na la-bhâlâna sè èkèkaè bân sè ta' èkèkaè. Jhâu para rabu sè molja. Lebbi samporna, lebbi subur, lebbi bhâghus, lebbi tembhu', lebbi cerdas, lebbi mampu akalla, lebbi lekkas ngollè èlmo ana' sè èkèkaè ètèmbhâng ana' sè ta' èkèkaè. Orèng sakadhâng bâdâ sè ngoca', "Jhâ' pas embi' duwâ' ra saompamana, mon ghân 2 juta kan 4 juta." Ka'dinto embi', ka'dinto embi'in malolo, dhing pa-palapana bân sè nasè'en sabârâng. Para rabu, mon kaangghuy kaparlowan aghâma lakar dâ' nèka lakar. Kèng mon kabelli sepèda, èkabelli motor, èghâbây roma makè ratosan juta, ta' èbitong. Èkabelli roko' sataon ta' èbitong jhâ' ngabi' bârâmpa. Mellè roko' Surya, dhing saarè ngabi' duwâ', du contong, du bâddhâ, 40.000. Dhing saarè, dhing 10 arè 400.000. Dhing sabulân 1.200.000. Dhing 10 bulân 12 juta nèka ta' èbitong. Jhâ' ngabi' 12 juta 10 bulân, sataon ngabi' 15 juta ta' èbitong. Mon kèka ngabi' 5 juta lakar sanèka. Mon èkabelli roko' ta' èman makè du contong saarè. Ngoddhi pas bâdâ amal jârèya. Kènto sepèda dâ' lao' amal jârèyana, abângon roma è sowarghâ, orèng bângon masjid, kènto abângon roma è sowarghâ, bellè ka sampèyan dhibi', para bapa', para èbhu, jhâ'. Ètèngghu, teppa' 100.000, burung. Teppa' 50.000, burung polè. Teppa' 10.000, burung. Teppa' 5.000, burung kèya, tèngghi. Ra-kèra mon bâdâ 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, sanapa sè èbâghi ra-kèra? Jujur berarti mon bâghi 2.000. Padâ nakal bân sè attas nèng kètèng la bâdâ amal. 2.000 para rabu sè molja. Mon èkabelli roko' 40.000, 2.000 mènta sowarghâ ghânèka. Kadhâng mon bâdâ 500-an, 500-an sè èbâghi èontallaghi. Salapa abhâlilling ka bâ-tabun sakadhâng. Sè ngala' pèssèna tapolo cal ghâllu sat èpaloka bettessa. Sowarghâ mon sowarghâna kèng orèng mapala' potongnga para rabu. Nèka, la ka mon aghâma tongghâl ghânèka. Èsoro akèka, wuh, 6 juta la abi'na. Bân sè'-nasè'an sommo. Èbitong la, kar. Kèng mon kaangghuy napso, enten para rabu sè molja. Ta' èbitong. Padahal, napa bhârâng sè èbâlânjhâ'aghi kaangghuy atoro' parèntana Allah, bi' Allah èghântè'è. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh," neng Qur'an. Èghântè'è bi' Allah. Sampèyan mamondhuk ana', mamondhuk ana'na ka pasantrèn. Nèka tugassa sampèyan parèntana Allah. Sampèyan pèssèna sangowaghi ka ana'na, èghântè'è bi' Allah pèssè laèn. Bulân dâteng sampèyan nemmo sè èkèrèmmaghina polè. Mon ta' nemmo, mon aotang, sè mabâjâr otang panemmo bi' Allah. Sampèyan akèko ngabi' 10 juta, saompamana bân bi'na. Onjhâng tatangghâ bâ' ta' bâjârraghi. Èghântè'è bi' Allah 10 juta ghânèka. Pagghun èghântè'è. Jhâ' adhâsarraghi neng Qur'an, para rabu sè molja. Orèng ahajji ngabi' ghân 70 juta, 100 juta orèng sèttong. Sèttorna ngabi' 35, bân dâtengnga ngabi' 100 juta kabbhi. Ghulâ ta' toman ngèdhing kabhâr orèng bangkrut ghârâ-ghârâ ahajji bân binèna. Jhâ' ngabi' 150 sè hajji bân binèna rowa. Bâ' bâdâ orèng bangkrut ghârâ-ghârâ hajji? Sobung, ta' ènggi? Mon jân soghi bânnya', ta' ènggi? Enjâ' dhing marè hajji ro, kana' hajji ro, toko jân maju, bânnya' para rabu. Rowa ancor dhunnyana, polana hajji, ten ghulâ ta' toman ngèdhing tong ghulâ ghânèka. Polana hajji kalèma rowa, ngabi' 250 rowa, bân masalameddhâ kalèma sakalowarga hajji, adâ' bâ' ancor ta' nemmo sè èkakana, bâ' bâdâ. Sobung para bapa', para èbhu, sobung tong ghulâ ghânèka. Mon jân soghi nèka bânnya'. Para rabu. Dhâddhi jhâ' tako' abâlânjhâ'aghi ka aghâmana Allah. Ghulâ ka Mekka, ta' langkong bânnè kèng terro alem ghânèka kèng kaangghuy abhuktèyaghi nè'matta Allah. Ghulâ hajji du kalè, umroh du kalè, ngongkos dhibi' kabbhi, tadâ' sè sombâng orèng sakalè. 2006 ghulâ sè hajji nèka kampa. Ri'-bâri'ân 2017 wa'-duwâ'ân bân nè'-binè' lebbi 250 juta langsung mangkat 2017. 2012 ghulâ umroh, 2019 umroh ngongkos dhibi', bulân pasa kabbhi larang. Arab. Enten. Ghulâ bânnè pas bangkrut. Pèssè jân bânnya', mobil jân bhâghus, kalo nampa sakè'. Nèka makè nyambi kèrè, nèka ngèbâ mobil laèn nèka ghulâ. Sèttongnga bâdâ neng compo' sè dhin dhibi', para. Enten. Sè ngabi' 250 ghânèka ghulâ ghântè'èn kèya bi' Allah. Lekkas sè ghântè'ènna. Dâteng dâri Mekka, ghi' ta' ollè sabulân, ngabi' 250 juta lebbi, 2017. Pas bâdâ orèng nelpon ka ghulâ. "Ini betul Bapak Ali, Bapak Muhammad Ali, betul. Ini saya punya bego, saya pasrahkan ke sampeyan, silahkan dikelola, bagi hasil nanti." Ah, rèng kessa, ghânèka paronan para rabu sè molja, bego ghânèka bi' ghulâ neng Sorbhâjâ èpalako. Ta' sampè' ollè 2 taon, paronna la lebbi 250 juta ollèna. Èghântè'èn bi' Pangèran èyatrèn para rabu sè molja. Yâ, kor kèng pagenna niyatta. Mon akèka kèng terro alem, yâ ka Mekka kèng terro èkoca' ajhi. Yâ laèn ghânèka para rabu sè molja. Èghântè'èn bi' Allah, orèng ahajji, orèng akèka, orèng aghâbây amal, orèng mabâlânjhâi ana' mondhuk asakola, orèng abâlânjhâi binè. Èghântè'èn kabbhi bi' Allah. Sampèyan para bapa' jân lambâ' ka binèna, jân mora sampèyan rajhekkèna. Jân lambâ' ka binèna, jân mora rajhekkèna. Kèng tegghu rèng lakè' sè cerrè' ka binèna, ta' kèra soghi, tan. Jhâ' parèntana Allah, tan, pas serrep sabâ' è bun bâbâ, pèssèna tako' ta' cokop sè kabellâ roko', pas binèna ètalèngè kènè' sakonè'. Arabu. Parèntana Allah, bi' Allah Ta'ala binèna bâkon bâlânjhâi, cerrè', ècerrè'è, ta' èpakènè' rajhekkèna bi' Allah, bânnè ècerrè' Allah ta' cerrè', èpakènè' ta' cerrè' rè orèng ka binè. Pakènè' ompar rosak makè pertanianna mon Allah. Ngoddi palambâ' sampèyan, parlo apa, Lè'? Abâlânjhâ ka' 100.000, berri'i 150. Bi' sè binè' nyolak pola, bânnè pangajiân sè malemma èko. Adâ' pas binèna la nyoro ngonjhâng Ra Ali mon Allah pasana. Enten kaulâ ta' terro lonjhângnga, kaulâ ta' bisa acaramah, ghi. Kaulâ makè onjhâng imtihan neng arep napa. Samangkèn nèka tadâ' rèng ngabâlâ jhâ' kaulâ èpacaramah, apa temmo èpanggil ghi' bhuru. Enjâ' apa èterrangngaghi lè ca'na kaulâ. Ngabâssaghi tadâ' sè rabu sakalè, ya sabit-abit. Parabu tapè dina, Marèn makè orèng matè terrangaghina mon ta' nemmo polè marèn. Jhâ' bab kèka la tadâ' nèka, la tadâ'. Kan acara akikoh samangkèn nèka, rabu. Ha, rabu. Ghânta'èn bi' Allah, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Binèna, ana'na sè bâdâ neng pondhuk, bâlâ ghânta'èn bi' Allah. Termasuk akikoh, sampèyan pagghun èghânta'èn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kor ètarèma. Rèng hajji kor ètarèma hajjina, angghuy pèssè halal, niyata bhâghus, carana teppa', èghânta'èn artana. Sè ka ana', ngèrèm ana' kor ètarèma bi' Allah, artana bhâghus sè èkarèmmaghi, niyata bhâghus, sajjhâna bhâghus. Kabbhi nèka carana ngangghuy cara sè bhâghus, ghânta'è bi' Allah, bâlânjhâ'aghi kabbhi. Termasuk akikoh, èghânta'èn kèya rejhekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan makè ta' jhâng-onjhâng ta' anapa. Akikoh nèka bellè, pas sapalappaèn, sabi'in ghulâ bâbâk manis, karna tafa'ul ana'na ma' lè manis, kowana terraghi ka tatangghâ sekitar. Abâ'na ollè ngala' sakonè' kèng karna litabarruk, lukoman, pan-bârâmpan ompa'an. Iyâ, mon pas ngala' dhu power, èkapèsta, rè-karè èbâghi ka orèng tatangghâ, rocè kènè' ka nyamanna. Ngala' sompamana ko' embi' duwâ' tèngghi jhur ajâm, ngala' sakilo, satengnga kilo, sompamana. Karna ngamri barokah ka kakan bân binè bân ana'na sè laèn, karna ngamri tabarrukan, karna ngamri bhâsa laèn, masaè pas terraghi ka tatangghâ. Ghilir, moman, karna abâ' ta' andi' biaya mon bânnya', umpama. Napa nasè' bân jhuko', umpamana, terraghi. Tuh, jhuko' malolo, ta' anapa kèya bân kowa bâddhâi, umpama. Atau engko' nè'-kènè'an dhâggi' ngonjhâng 30 orèng, bârâmpa orèng, jhuko'na pabânnya', pas berkatè, umpamana, ta' bânnya' biayana kèya. Dhâddhi nèka padâ ollè kèya para rabu sè molja. Empon, kèka nèka terros sonnat èkaandi' orèng towa, sampè' mala sabâgiyân ulama di antara madzhabul arba'ah nèka bâdâ dhâbuwâghi kèka nèka wajib. Bâdâ dhâbuwâghi wajib. Tapè neng madzhab Syafi'i, imam ghulâ bân sampèyan kabbhi hokomma sonnat. Terros, kèka nèka sonnat èkaandi' rèng towa sampè' ana'na nèka bâlik. Lamon matè ghi' ta' bâlik, pagghun sonnat ka orèng towana. Terros 40 arè, 100 arè, sabulân, sataon, 5 taon, 10 taon, ghi' ta' bâlik sonnat, sonnat pagghun. La dhing ana'na la bâlik, nèka pas ta' sonnat rèng towana, tapè ana'na sonnat akèka dhibi'. Dhing la bâlik. Mellè dhibi', niyatèn dhibi'. Dhâddhi, mon sampèyan ngèka'ana mon dhing la bâlik, embi'in bâghi ka ana'. Mellèaghi embi' pas bâghi ka ana'. "Yâ, Cong, niyatè, Cong, ghâbây kèka bi' bâ'na. Bi' engko' bâghi ka bâ'na." Otabâ bi' ana'na passra'aghi ka rèng towa. "Ghi, Pa', engko', Cong, yâ, ngèka'ana bâ'na, yâ, Cong. Èngghi, Pa', yâ, torè. Niyatè bi' ghulâ passra'aghi ka sampèyan, ollè tongghâlla ghânèka, Pa'." Pas niyatèn bi' rèng towa sabâgâi kèkana ana'. Nèka mon la bâlik. Para rabu, terros ana' nèka terrosanna èkèkaè, tèngghi, didik kalabân pendidikan èlmo aghâma terros. La marè èkèkaè, la omor 7 taon, la omor sakèyan taon, omor bârâmpa, pamaso' sakola'an TK, pamaso' sakola'an SD. Ajhârin maca Al-Qur'an, ajhârin tatakrama. Sampèyan para bapa', para èbhu, tèngghu ana'na sè bâdâ neng sakola'an madrasah, sè asakola SD, sè asakola TK, sè asakola PAUD, tèngghu kabbhi talètè, para bapa', para èbhu. Ghân ka'emma bâdâna. Oh, bâ'na èajhârin apa ghellâ' bi' ustad, Cong, neng madrasah? Dân kaulâ èajhârin du'a-du'a. Apa sè èbâca? Du'a makan. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Mon du'a marè ngakan, Cong, èbâlâi kèya, Cong. Èngghi. Candhâna ana' lu bâca, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." La dhing la tongghâlla ghânèka, para bapa', para èbhu, tèngghi. Amallaghi bi' sampèyan neng compo'na bi'-dhibi' sèbâ. Dhing la ngakana ana'na, "Cong, ayo maca du'a ghâllu, Cong, sè ri'-bâri'in bi' ustad sè ajhârraghi, abhâreng, ayo." Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Dhing marè ngakan, ayo maca du'a, du'a sudah makan. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Lagghu' tanya'aghi polè. "Cong, èajhârin apa, Cong? Bing, èajhârin apa, Bing?" "Èajhârin tatakrama ka orèng towa. Dâ' remma, Kobing? Èpakon abhâsa ka orèng towa. Apa polè, Cong? Moman kacong. Èpakon jhâ' ngolok nyamana orèng towa. Apa polè, Cong? Èpakon jhâ' rak-orakan ka orèng towa. Apa polè, Cong? Èpakon ghellem dhing èkon-pakon orèng towa. Apa polè, Cong? Èpakon ngendhep mon lèbât neng seddi'in orèng towa. Èpakon jhâ' lèbâdhân neng adâ'na orèng towa. Èpakon lèbât è budina orèng towa. Ghânèka laksana'aghi kèya bi' sampèyan molaè ghi' kènè'. Molaè ghi' kènè', ghi' omor 3 taon, omor 5 taon, laksana'aghi. Molaè ghi' kènè' 5 taon, 6 taon, mungkin mon 3 taon, enten lagi. 5 taon, 7 taon. Ajhâri tata krama na'-ana', soro lèbât è budina. Mon lèbât è adâ'na jhâ' bâghi, la, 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 ta' ollè. Dâ' remma ca'na sakola'an sè ajhâr. Èpakon lèbât budina orèng towa. Lèbât è budina orèng towa. Oh, nèka la rabu, nèka bahanna la para' tadâ' ceramana nèka napa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi molaè ghi' kènè' para bapa', para èbhu, ana'na nèka ngangghuy adab, ngangghuy tata krama. Èpaabhâsa. Pangajhârân abhâsa sè èajhârraghi sakola'an èpraktekkaghi neng compo'na Bidwi Sèbâng. Du'a makan, du'a maso' roma, du'a kalowar roma, du'a marè ngakan, du'a ngènom, du'a parjhâlânan, du'a nompa' mobil, du'a tèdung, du'a jâgâ tèdung, èpraktekkaghi neng romana Bidwi Sèbâng. Parbhâsan ka orèng towa èpraktekkaghi è neng romana Bidwi Sèbâng. Adab ka orèng towa molaè ghi' kènè' para bapa', para èbhu, èpraktekkaghi neng compo'na Bidwi Sèbâng. Maka molaè ghi' kènè', ana' ghânèka terdidik kalabân pendidikan sè bâdâ neng madrasah. Dhâddhina bhâghus napa ta' bhâghus? Bhâghus, para bapa', para èbhu. Mon tongghâlla ghânèka. Jhâ' rèng bi' orèng towa nèka sakadhâng ana' nèka pas ètorot. Kakè, Bu. Bâ'en, Bu. Kakè, Pa'. Iyâ, Pa'. Iyâ, Bu. Ngakana, Pa'. Ètorot. Mon neng sakola'an pangajhârânna juara parbhâsan. Bi' ustad èajhâri parbhâsan, kèng è bengkona ta' èpraktekkaghi, ta' èamallaghi, ta' èlaksana'aghi bi' orèng towa. Mon neng sakola'an tanya'aghi, cèthak apa bhâsana? Sèra. Colo' apa bhâsana? Lèsan. Kopèng apa bhâsana? Karna. Ngakan apa bhâsana? Adhâ'âr. Tao kabbhi. Soko apa bhâsana? Padâ. Tanang apa bhâsana? Asta. Mata apa bhâsana? Soca. Tao kabbhi para rabu sè molja. Mon parlo sohè neng sakola'an. Kèng tapè neng bengkona ta' abhâsa ka rèng towana. Ya', dânna', Pa', dânna', Bu', kakè jârèya, Pa', kakè, Bu', ngakana, Pa', ngakana, Bu', wa' dâssa, Pa', ta' abhâsa para rabu. Anapa? Karna karoghun neng sakola'an nèka metode, pangamalan nèka neng compo'na ta' èlaksana'aghi bi' orèng towana. Berarti sè sala sèra? Orèng towa, para bapa', para èbhu. Mon ana' ghulâ sampè' samangkèn, kita haddus bin ni'mah. Sampè' samangkèn nèka karna èpasetrèng molaè ghi' kènè'. Ngakan bâdâ jhâjhân kalopo' otabâ rèng-ghurèng ghi' lagghu, ana' dâteng. Nèka ta' pas kor ngala' mon ana' ghulâ. Bâdâ marè, ompamana bâdâ pèrèng, napa, toples. Nèka ta' pas langsung ngala'. Amit. Nyo'ona èngghi, Ma', kosèrè ngoca' emma' ka ghulâ, ka embu'na ngoca' embu'. Nyo'ona èngghi, Ma', iyâ. Buru mon tèng la iyâ, ollè. Ta' ngala' mon ana' ghulâ, mon tadâ' ghulâ ta' kèra bângal ngala', ta' lowang kabbhi. Anapa? Bi' ghulâ bân bi' embu'na èajhâri tatakrama molaè ghi' kènè' para. Èngghi, atoro' ka orèng towa, jhâ' rèng tongghâlla ghânèka molaè ghi' kènè'. Kadhâng ghulâ ngakan bân ana', bân embu'na, bân ana' long-polong. Jhâ' rèng ghulâ samangkèn ana' sakonè' ghi' ennem laghi ana'. Sèttong kalabhuwân. Mon pangara terro èpola sahataman dâ' budi ghu'-lagghu'. Malè bânnya' sè Fatihah. Dhâddhi ngakan sèttong la bâdâ è pondhuk pon sè wa'-towa'an. Lèma' polong dhuli ngakan ayak-karayak nèka ana' ètemmo maca du'a. Allahumma barik lana, kodhu adu'a ana', ya kowe kaloppayan. Nèka para rabu, dâri segghut èlatè, ana' mato dhâddhi. Tongghâlla motor ajhâlânan sakadhâng, madu'a kadâ' ana', ghulâ kaloppaè sakadhâng, ghulâ enga' dâri ana' sakadhâng. Subhanalladzi sakhkhara lana. Sè ghi' omor 3 taon langsung mokrinin nèko. Omor cè' lekkassa sè adu'a. Marabu sè molja. Karna èdidik, marabu. Abhâsa, ka embu'na abhâsa, ka eppa'na abhâsa ngangghuy tatakrama. Pangajhârân sè bâdâ è sakola'an Ètèngghu halamanna, halaman 37, èolangè polè bi' engko'. Bân ghi' lagghu bi' ghulâ. Halaman 38 ongghu, èolangè polè. Sabakalè adhebbhi sakadhâng 39 At-Tanzil, halaman 39. Sakalagghuna 38 èbâca, 39 èbâca, kaangghuy persiapan sè lagghu', para rabu sè molja. Ceppet, para rabu. Ghulâ tèngghi maca juz Amma. Amma yatasa'alun 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi yakhtalifun. Kalla saya'lamun, tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Terros juz Amma. Èli-bâli bân ana'. Èbâca, èbâca polè arè bilâ èbâca. Ghu ta' ana' pas temmo apal. Ghulâ ta' apal ghulâ. Dhu, ma' dâ' cerdas ghâllu na'-kana' sadhâjâna. Dhi-budhina para rabu ghulâ takerjhât. Ana' ètemmo apal, dâ' sèngko' ta' èbâca ghulâ ta' apal. Dhi-budhina ghulâ ngapallaghi kèya, todus. Todus ka ana'. Jhâ' dhing ana' maca ghulâ nètènè bâu sawan ghu Qur'an, para rabu kan todus ana' ghi' omor 7 taon, 9 taon. La tongghâllâ ghânèka. Dhi-budhina ghulâ ngapallaghi kèya. Abâriyâ kellar ditodus ana'. Ana' ètemmo apal. Amma yatasa'alun 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun, tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alnal laila libasa wa ja'alnan nahara ma'asya wa banayna fawqakum sab'an syidada wa ja'alna siraja wa haja. Terros ka budi. Ghulâ apal nè polana ana' apal. Todus. Artèna ana' nèka mon èdidik tèngghi, masthè dhâddhi orèng bhâghus, insyaallah, kalabân paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, kèng mon ètorot para bapa', para èbhu. Ana'na ètorot ta' èdidik, dâlla' omor 10 taon makè sakola ètorot ta' abhâsa, ètorot ta' ka masjid, ètorot parghâulanna bebas, kalowar dhing malem Ahad entar ka Mekkasân, mènta HP èberri'i. Mon ana' ghulâ ta' ollè nèko HP. Kabbhi sampè' samangkèn. Ollèna samènggu sakalèyan mon arè Jum'at. Ghânèka ghi' èbâtessè lagghi'. Bânnè pas saarè ollè nèko HP malolo. Ta' ollè. Karna HP nèka tèngghi dhâbuna Ka Abdullah Nurul Islam. Sènga' HP nè. Makè nyarèya malaèkat dhâri malaèkat sampè' ka budhu'na sètan nemmo è kowa. Dhâri macem essèna HP neng è dhâlem. Molaè sè bhâghus bâbâ tekka ka ana' sè dhâddhiyâghi ollè ghânjhârân, sampè' kalakowan ma'siyat sè cè' dhusana bâdâ neng HP. Pangastètè dhâbuna Ka Abdullah. Ghânèka ghi' èorèngè lagghi'. Bânnè pas ètorot ngala' sanyaman na'-ana'. La arè Jum'at buru pas ollè nèko. Para bulâ ghânèka ghi' bâdâ saratta lagghi'. Mon ta' ngajhi ta' ollè nèko HP, mon ta' asholat ta' ollè nèko HP. Dhâddhi kaè ko'-tako' sènga', mon ta' ngajhi dhing Jum'at ta' ollè nèko HP. Pas ngajhi dhing la tongghâl ghânèka. Bhâjheng polana terro nèko HP para bapa', para èbhu. Lho, dhâddhi ètorot molaè ghi' kènè' nèko HP ètorot, rajâ parghâulanna ètorot, tata krama ètorot. Dhi-budhina pas dhâddhi ana' sè ta' saè biyasana mon tongghâl ghânèka. Jhâ' rèng-orèng sakadhâng dhâri ènthèngnga ka ana' ghi. Kellassa ana'na nèko loppaè. Ghulâ toman atanya ka orèng, "Kellassa napa pottrana sampèyan?" "Korang onèng, la," èko. "Mon taon adâ' kellas 4," èko, wa. Dhâddhi taon ri'-bâri'na ta' temmo jhâ' ongghâ bân ta' ongghâ. Pas jhâ' remma sè bhâghussa ana'na. Jhâ' èng kellassa ta' temmo jhâ' bârâmpa. Ma' kodhu ètotènga bân arè, ètoro'a bân arè pangajhârânna. Bâdâ orèng loppa ka nyamana ana'na. Sara'an polè. Nyamana ana'na nèko loppaè. Ghânèka bânnya' ana'na ghânèka. Bârâmpa bellâs, 15, 17, bârâmpa. Omor 55, 50 taon, 55 orèngnga. Neng patamoyan, neng compo', neng kanja ana'na neng è kangana apolong, bi' ghulâ ètanya'aghi. Jhâreng ana'na ghânèka omor palèng 9 taonan palèng. Bi' ghulâ ètanya'aghi. Polana la bâktowa. Nèka sampèyan ana'na sè dâ'-ngodâ'ân ghi, ko. Bhunten ra ka'ènto sè nomer tello' dâ'-ngodâ'ân nèko, wa. Sèra nyamana? Pas tanya, "Sapa bâ'na nyaman Dul?" nèko, wa. Dhâddhi Dul ghânèka ta' temmo nyamana. Jhâ' Abdullah, jhâ' Abdul Mu'ti, jhâ' Abdul Qadir la èolok Dul molaè ghi' kènè' malolo. Dul, Dul, dhing tanya'aghi nya, sapa la nyaman bâ'na Dul? Ghulâ bujel èpaghâli, sakè' ghellâ', kèng tako' parasaan, ètahan bi' ghulâ. Jhâ' orèng rè ca'na ghulâ ma' pas bisa ana'na èkaloppaè nyamanna. Jhâ' rèng nyaman ana'na. Nonton ghulâ ghânèka nyaman ana'na èkaloppaè, kellassa ta' èurus, ngajhina ta' èurus, parghaulanna ètorot dâlâ rajâ. Ta' èpamondhuk ka pasantrèn, adâ' pasan. Pas duwâ' ghânèka biyasana. Wa imma ngèco'an atau sabu-sabu ghânèka, sapakèt ghânèka biyasa. Ka ghânèka. Adâ' padâ nyaladâr kok. Bâr rabu bâdâ neng sèttong dhaèra nèka tèngghi. Ta' patè jhâu dâri Beringin. Ana'na asakola ibtidaiyah, ambu ètorot. Èpasakola ka Panyeppen, sanawiyah. Ta' ghellem asakola ètorot. Èpamondhuk ka Panyeppen. Ta' pernah èpondhuk bârâmpa bulân, 2 bulân bârâmpa molè ètorot. Paètorot neng è bengkona. Ghânèka andi' ana' sèttong lakè', ta' andi' ana' polè. Sè andi' ana' lebbi 15 taon, pas andi' ana' pas manja. Jhân rajâ ana'na. Omor 10 taon, omor 15 taon, jhân rajâ. Jhân noro' parghaulan, masa. Di-budina mènta rèng-sabârâng bâr rabu. Mellèyaghi sapèda anyar. Ta' kellar rèng towana tanana èjhuwâl. Mellèyaghi TV sè rajâ dâ' iyâ. Ta' kellar. Jhuwâl polè rèng. Mellèyaghi sarong lamiri, mellèyaghi sarong VHS, mellèyaghi rèya. Di-budina embu'na ètokol. Bi' ana'na ta' sakola madrasah. Ta' mondhuk. Lèng-ngalèlèng kaman-kaman kalakowanna. Di-budina dâ' remma ngèco'an sannyo. Dâ' remma dhing la jhân towa, binèna orèng, lakèna entara lako kalowar, ècobâ, para' èpatè'ana orèng. La ta' nemmo polè sè èkèco'a, bâdâ speaker ma' kaè ka sarong-corong ka attas, èkèco' rong-corong. Èpatoron kèya. Akhèrra bi' Ki Salim, ghi' bâdâ Ki Salim, Ki Sehat lambâ', candhek bi' sakalè, mè' tahan sampè' Beringin. Amit ka rèng towana. Ghânèka tana bâ'na 20 ghânèka omorra. Hi, rèng towana na'-kana' nèka passra'aghi ka ghulâ ghi' bi' sampèyan, èpadâ'remma'a bhâi ghulâ, napa ca'na ghulâ. Èngghi kèyaè, atorna kèyaè, passra'aghina ka panjhennengngan. Dân ghulâ ka'dinto sossa dhi ana' malolo. Ghighirân, nyenthakan, nokolan, apèsowan makè ka rèng towa kèyaè, èpassra'aghina ka ajunan. Makè bi' ghulâ èpokola èbâghi. Èngghi kèyaè paancor ta' pa-ponapaè kowa. Makè bi' ghulâ èokoma ka polisi èbâghi. Kasokanna panjhennengngan kèyaè ampon la dâ' remma apoy makè patè'na èko. Èpassra'aghi ka Kè Salim, bi' Kè Salim passra'aghi ka polisi Pellengan. Ètètèp ka polisi Pellengan sabbhân. Nèka carètana ana' sè ta' èdidik, sè ètorot, terlantar mangkat ka man-kamman. Ka Mekkasân ka man-kamman, maksodda ta' alako ta' dâ' remma. Èsabâ' ka polisi, ka polisi Pellengan ètètèp. "Polisi, makonan ta' longghu dhibi'. Nèka bi' ghulâ ètètèpa, sabâ' neng tempat sè ta' bisa tèdung, sè copè'." Pataè neng ghânèka, pakemmè neng ghânèka, tokol plos-ceplos. Èsabâ' neng tempat, dhâddhi ataè neng ghânèka kemmè, ghânèka tèdung, ghânèka kèya tèdung toju', ta' bisa tèdung, sarobbhuwâ, copè'. Ghi' tapo bi' polisi tar-cèntar. Èbâjâr bi' Kè Salim, èparèngè pèssè ghânèka. Dhing lèlè samènggu èpakon èntarè. Èntarè ka sèttong orèng, "Cong, dâ' remma bâ'na pernah, Cong?" "Adhu, empon, Ji, èko ajji sè pakon." Nangès. "Yâ, dâ' iyâ, Cong, mon bâ'na mondhuk ta' pernah, ngajhi ta' pernah ka rèng towana, la nyala, la nyala ka binèna orèng. Ngèco'an tong lo rèya. Rèya ghi' bâdâ sara'an polè, bâ'na ghi' ta' allè ka Mekkasân, ca'na ajji sè pakon emma' ghânèka." Rè mon èallè ka Mekkasân bân sara'an polè tèmbhâng dinna'. "Adhu, empon, Ji," ca'na, la lur-ghurur bântaè. Abhâjâng, jhâng makè lowar ta' abhâjâng kèya kènè. Ètorot makè ta' abhâjâng. Ghulâ nyo'ona sapora, matorraghi ka Kè Salim. Ghulâ apora'a, nyo'on pakalowarraghi. Iyâ, mon bisa, Cong, èko tako'. Mon pas ta' bisa, jhâ' bâ'na terdaftar neng polisi satèbâ'ân. Mon pas èkèrèm ka Mekkasân, sakejjhâ'aghi. Bhunten ghulâ, ghulâ apora ambuwâ, ghulâ kabbhi, ghulâ ngèco'an ambuwâ, nokolan rèng towa ghâbây karosakan, nèka ambuwâ ongghu ghulâ jiyâ mator nangès arung-dârung. Iyâ kor bâ'na mondhuk, ca'na ajji ghânèka, èpakon Kè Salim. Ghulâ makè mangkata samangkèn torè kor pakalowar kowa. Pas ghellem. Yâ sènga' la, bi' engko' èmatorraghina ka Kè Salim, pola mè' bisa, jur sè ka polisi, kor bâ'na mondhuk. Èngghi, kèng mon ta' pernah bâ'na mondhuk, empa maso'a polè ka okoman. Èngghi kaulâ siap. Parjhânjhiyân ghânèka siap, ghâbâyyaghi parjhânjhiyân bi' kaulâ ètèkenna èko. Parjhânjhiyân tèngghi, lallè samènggu lebbi ètèken. Mondhughâ ka Banyuanyar, Dâlem Tèmor, bi' Kè Salim èsangowè, sangona Kè Salim, lamon ta' pernah, molaè dâri mondhuk ta' pernah, langsung pamaso' ka polisi polè sara'an. Parjhânjhiyânna. Èngghi pas èpakalowar. Ghânèka ghi' sènga' rè Kè Salim rè bânnya' biayana, lho, nyatana enten ta' bânnya', kèng na'-kana'an ma'lè ta' lako cengngel pamondhuk ka Banyuanyar. Sataon pernah molè, sataon polè pernah. Lebbi 5 taon sango bi' Kè Salim ètangghung, jhâ' rèng-orèng towana la tadâ' ghemmet kabbhi ghânè. Lè wol-juwol saporè nyèksa ana'. Dhâddhi la abit lebbi 5 taon mondhuk, pas abinè, bâ'ân. Sederhana. Dhing la abinè, samangkèn kaulâ kenceng lèbât ka Dâjâ Sarmalem bâdâ masjid neng è attas ghunong, Masjid Kè Abdul Bari. Dhing kaulâ kadhâng para' dhuhur lèbât, para'-para' adzan dhuhur kadhâng ghi' marè dhuhur-dhuhur lèbât. Na'-kana' ghânèka semmowa sandhâng sajâdâ ka masjid. Kaulâ enga', adhu, rèya lambâ' sè èokom rowa na'-kana' rèya. Yâ, padâ sandhâng sajâdâ ka masjid para rabu. Hasèlla napa? Mondhuk èdidik neng pesantren, dhâddhina dhâddhi orèng jhekjhek samangkèn bân binèna para rabu. Lambâ' ta' èdidik, dhâddhi malèng. Nokolan orèng towa. Ngenneng ngettan ka binèna orèng. Apèsowan ka rèng towa. Nyenthak ka rèng towa. Nyakè'è ka rèng towa. Ta' nyaman ka kampong. Nyo-sanyo bânnya' èkèco'. Ta' èdidik èlmo aghâma. Mon pas bâdâ lèma' bhâi neng ambhendher tong kaulâ ghânèka, ta' nyaman neng-enneng sampèyan lèdâ sapèda kabbhi. Mandhâr èpasalamettâ sareng Allah. Amin. Allahumma. Mon pas bâdâ lèma' bhâi neng bringin sakitarra, dhisa angsana, ta' nyaman neng-enneng makè ka bringin. Ghâjâ' la malèng talebbusan ma' tong kaulâ ghânèka bhâi. Tapè pas èdidik bi' Kè Salim, serreng kodhu mondhuk èdidik pesantren, akhèrra lè molèna para rabu dhâddhi ana' sè jhekjhek. Ghânèka mon jhâ' sè ngaè torot, ghânèka ta' èdidik ètorot. Lobâr jhâ' la samangkèn jhân bânnya' grup bhârâng-sabhârâng kabbhi jhân. Para rabu sè molja, nèka faidana molaè awwal sabellunna apolong sampè' adidik ana' dhâddhi ana' sè samporna. Lamon masalah rejhekkè nèka para bapa', para èbhu, nèka takerran dhâri Allah. Bâdâ sè èpamora rejhekkèna ghâmpang rejhekkèna, bâdâ, tèngghi. Bâdâ sè karo ghun cokop, cokop rejhekkèna, bâdâ kèya, tèngghi. Bâdâ sè lebbi dhâri cokop, bâdâ sè andi' sapèda, nèka takerran kabbhi, para rabu. Kadhâng orèng alèm sabiyasa, kadhâng orèng bhudhu cè' soghina. Kadhâng orèng usahana ta' patè usaha, bânnya' pèssèna. Kadhâng usahana cem-macem, long sabhârâng cè' pènterra. Adâ' ghellarra profesor, doktor, S1, S bârâmpa, dhâddhi tokang ojek è Bugis sakadhâng. Bâdâ orèng ta' sakola SD bâlâkkanan ta' lulus, soghi. Karna rejhekkè nèka takerran dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neng kitab Tanbihul Ghafilin, sè orèng sè ngoca' la ilaha illallah èpalanjhâng lamma. La ilaha illallah. È kitab Tanbihul Ghafilin èterrangngaghi, bi' Allah Ta'ala èsapora 4000 dhusa sè jâ-rajâ. 4000 dhusa. Para rabu sè molja, abâli ka katerrangan sè ghi' bhuru polè, nèka para rabu. Adidik ana' molaè awwal, molaè sabellunna apolong, sampè' apolong, sampè' abinè, sampè' apolong, sampè' ngandung, sampè' nèka kabbhi kè-kaè adidik dhâddhi ana' sè bhâghus. Masalah rejhekkè katantowan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng orèngnga, kadhâng bânnè ahli ekonomi, ghun ta' sakola SD, soghi para rabu. Masalah ghânèka katantowan. Ghulâ bân Kè Salim, mora'an ghulâ rejekkèna Kè Salim hajji sakalèyan, karo. Mora'an mobilla ghântengan dhi' ghulâ. Mora'an ghulâ mon alim, aliman Kè Salim jhâu. Ta' nyapo' saparona bâlâk kanan. Pangkatan ghi jhâu. Ahlan wa sahlan ka'dinto Kèyaè Jurjis. Sèstona ampon bâghellâ' kèng bâdâ è dâlem laghi' ghi' adâ', ahlan wa sahlan ngèrèng ya, torè. Allahumma shalli ala Muhammad. Katantowan dâri Allah nèka, masalah rejekkèna ana', rejekkèna rèng towa. Neng è tèmorra compo' nèka bâdâ orèng adhâghâng katès nèka mon mora rejekkèna tèngghi. È Semarang, alhamdulillah. Ghulâ bi' orèng ghânèka soro nyèpper ka romana. Ta' nyèpper ghulâ. Pan-bârâmpan taon ta' kobângko soro nyèpper polè, paksa akhèrra ghulâ pernah malèbât Semarang nyèpper ngampong ngènep. Masya Allah. Romana nèka, ghulâ nèka abhânta'aghi kakobâsa'anna Allah, bânnè abhânta'ana kasoghina orèng, kakobâsa'an Allah, kakobâsa'anna Allah maksodda. Romana nèka 19 meter, tèko neng sertifikat lanjhângnga 19 meter, bâdâ tanè'na, akorang tingkat, agung-ragung roma. Ca'an sabbhân, ca'an 800 juta sabbhân. Mon samangkèn makè 2 M pola lebbi. È lem kottha rajâ. Andi' mobil, andi' bis mini, andi' Pajero anyar, andi' pickup solar, bânnya'. Rèng towana bân mattowana nyetorraghi hajjiyân 130. Katello, mattowan karèttong, rèng towa lakè'na, rèng towa binè'na. Kèng mangkaddhâ pas corona ollè 2 taon dhi' bâri'. 130 katello, 390 juta nyetor ka Ka' Mat Ra'i kowa. Ka Kè Jurjis padâ bisa kèya. Ka Ka' Emma, soghi ghânèka miliatan, tanya'aghi, "Bâ' napa usahana?" "Adhâghâng katès, Ra'i." "Katès malolo?" "Èngghi, kowa." Em-eman. Adâ' polè, sobung, ya. Apa ma' bisa andi' rèng sabârâng? Jhâ' rèng abdhina ka'dinto anu ngabi' ghân satrek, dhing saarè samalem èkowa. Kadhâng du trek èkowa. Di dimma'an sè mellè kok bisa di Tegal, di Tegal, di Demak, di Purwodadi, di sekitar Semarang pokon, Ungaran, Semarang dhibi'an. Marè teng dimma bâ'na? Di Jogja, di Malang, di Lumajang, di Kelaka, di Randuagung. Satrek, satrek satengnga, kadhâng du trek saarè. Lampon la ngolak kadhâng kaulâ diman restoran-restoran kassa kan katès èsèk-sèk-sèk èghâbây cèngè kan kassa. Neng sennengnga rèng Jhâbâ èpanè'-kènè'. Adhu, ca'na kaulâ. Adhâghâng katès soghi ya kanan. Mon la teppa' kajhâna rajhekkèna. Kèng mon bânnè rajhekkèna sampèyan la ngoddi bhuki ajhuwâl katès, mon ta' bucco' kabbhi kopèng kaulâ. Katès. Nèka padâ dâ' mothak, wah. Kaulâ sabbhân padâ. Padâ kaulâ somor lèkè kassa kaulâ andi' tana rè karèn bhuju', mon tamennèn bhâko nèka oso' 55.000. Lèbâr, rè karèna bhuju' bânnè tadâ' sollèyan mellè. Ètamennè katès bi' kaulâ sabbhân kabbhi ètamennè. Wah, jâ-rajâ katès sanèka, kan dhâddhi katès rambâi kabbhi tadâ' sabuwâ. Usaha poker. Sakonè' sabuwâ sala kaghâ' sanèkan. Adhu, la, mon bânnè rajhekkè jhân kaulâ ta' bisa kèya. Dhâddhi katès rambâi sakanèka karowan. Adâ' usaha poker kabbhi dhina rajâ. Wah, rabu padahal bibit kaulâ mellè pertanian, bi' pertanian kalè sameter, ya. Sabu calathong, sanèka la noro' kabbhi kaulâ bân pangobatan. Dhâddhi katès rambâi, bi' tatangghâ palèng sè namenna alèmbâi sè ngèbâ ghâbâna kaulâ, ta' nèng alèmbâi, ta' alèmbâi, poko'na dhâddhi katès rambâi kabbhi jhân kaulâ nèka. Nèka mon rajhekkè, ajhuwâl katès soghi. Mon sampèyan ngoddhiyaghi mon bânnè jhâna bân kaulâ, ghântenan. Bucco' lobâr adâ' karèn sakalè, modal-modal. Bi' kaulâ tanya'aghi, ta' bucco' ghi' sabâgiyân bâdâ sè bucco', ra, tapè la bânnya' bâdâna ampon. Paju bucco'na, èbuwâng. Bhunten paju kèya bucco'na nèko. Kaangghuy sèra sè mellè. Jhâ' ka'ènto bânnya' rèng ngobâ ètèk sekitar Semarang, èbâghi ka ètèk co'-bucco'na. Ghi' dhâddhi pèssè kèya makè co'-bucco'na. Ya Allah, ca'na kaulâ. Enjâ' è dimma orèng sè namen, sè lako bâdâ katès ghân satrek du trek bân arè jhâ' rèng cè' malarat, ta' ngloso' 8 ton, 7 ton, 8 ton dhing satrek. Ma' la nemmo bhâi, mon la jhâna rajhekkè. Bân èghâbâyâ apa'an bhâi, tonan sè èkakan. Can ghulâ karo pèkkèr, nèka paparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kan rejekkèna mora para, Bu. Kèng bi' ghulâ dhingghâ tèlètè ghânèka, ghi. Rèng towana bâdâ è tèmorra compo' kassa. Rèng towana nèka ta' èpalako sakalè molaè lambâ'. La karè ghânèka sè biaya, mellèaghi sapèda ghânèka. Ghi' nyarè rongso'an lambâ' ghi' mèskèn. Ollè pèssè bâghi ka rèng towana, mellèaghi sapèda Tornado lambâ'. La kan la abhâktè ka rèng towa, mungkin sebabbhâ karna bhâghussa abhâktè dâ' ka orèng towa, bi' Allah Ta'ala pas pamora rejekkèna para rabu. Dhâddhi, cara andi' ana' tong rejekkè buru, mon rejekkè nèka, nèka takerran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng orèng terro rogiya ghi' abhâtè, mon rejekkèna la bânnya'. Bâdâ sahabat nèka nyamana Abdurrahman bin Auf neng Madinah. Ngèrèng hijrah ka Madinah. Nèka dhâng-adhâghâng lako abhâtè malolo. Abhâtè malolo, ta' toman rogi. Dâlâ abisnis nèka terro rogiya. Ngolak kalowar Madinah, korma bânnya' èjhuwâl ka Madinah. Neng Madinah parappa'na song korma. Mon cè' ngennengnga bhendher parappa'na song pao. Pao ghân 500 rupiah sèttong. Sè bhâghus ompama. Song pao bânnya'. Pas ngolak pao ka Sorbhâjâ co'-bucco', bâ'-jubâ' èjhuwâl ghân 1000, yang bhendher. Bâ' pajuwâ? Ta' paju. Jhâ' neng ambhendher parappa'na bânnya' pao, ghân 500 rupiah, ghus-bhâghus. Pas ngolak ka Sorbhâjâ pao bâ'-jubâ' co'-bucco' èjhuwâl ghân 1000 sèttong. Kamma sè nemmowa paju? Ta' paju. Nèka neng Madinah parappa'na korma bânnya', ghus-bhâghus, arghâna modâ. Abdurrahman bin Auf nèka pas ngolak kalowar, korma bâ'-jubâ', co'-bucco' èjhuwâl ka Madinah. Èjhuwâl larangan lagghi' polè. Tongghâlla pao sè ghi' buru. Iyâ ta' paju para rabu sè molja. Ètanya'aghi bi' orèng, "Sampèyan Kè Abdurrahman bin Auf, ma' alako tongghâlla ghânèka?" "Ghulâ terro rogiya, kowa. Palang ghulâ ta' toman rogi ghulâ. Lako abhâtè malolo, sampon soghi Kè Abdurrahman bin Auf." Soghi. Dhâddhi ghulâ terro rogiya. Ta' paju. Korma modâ ghus-bhâghus ghânèka, korma co'-bucco' bâ'-jubâ' èjhuwâl larang. Ta' paju saarè, du arè, toro' jhâ' ghulâ kèng terro rogiya. Ghu ta' pas bânnya' rèng sakè' tabu' neng Madinah. La pas sakè' tabu', sakè' tabu', sakè' tabu'. È ghu'-ghângghu' bâdâ rèng ngampong korna Abdurrahman bin Auf nèka èkakan, pas bârâs sakè' tabu'. Pas acarèta, "Bâh, abâ' sakè' tabu' bâ'na, iyâ?" "Mon ko' ngampong korna Abdurrahman bin Auf rowa pas bârâs." Pas mellè nyoba, dhing èkakan pas bârâs ongghu. Iyâ, pas dhâddhi korma tampa èbelli bi' orèng makè co'-bucco'. Ghi' abhâtè kèya dhi-budhina bânnya' makè terro rogiya para rabu. Paju dâ'-adâ' ghânèka paju kadâ'. Orèng sa-Madinah bârâs kabbhi ghârâ-ghârâ kormana Abdurrahman bin Auf sè bucco' sè bâ'-jubâ' karo. Paju kadâ' kèya dhi-budhi. Terro rogiya kèng pagghun abhâtè, kèng bânnè rejhekkè dâ' terro abhâtè, iyâ pagghun rogi sakadhâng para rabu. Dhâddhi nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' ghulâ kana terrangaghi, sampèyan tako' andi' pèkkèran. Tang ana' mon dhâddhi aghâma ghu'-lagghu' apa sè èkakana? Tako' sanèka. Mon ta' èpasakola, apa sè dhâddhi rejhekkè? Mon kèng ta' ajhâri bisnis dâ' remma ghu'-lagghu' sè ghâbâyya bâlânjhâ ka binèna bân ana'na. Tako' andi' pèkkèran sanèka. Mon ta' ghâbây sarjana ekonomi, urusan akuntansi, keuangan, perkantoran, bisnis bân samacemma kabbhi, apa sè dhâddhi rejhekkè? Maka bi' ghulâ terrangaghi, rejhekkè nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' ghulâ bân sampèyan didik èlmo aghâma, terros èkèkaè nèka berlanjut sampè' dhâddhi orèng bhâghus. Rejhekkèna sè ngator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bhâi dhâddhi petani, atabâ dhâddhi pedagang, atabâ dhâddhi pejabat, atabâ dhâddhi dokter, macem samacem, macem peternakan, perkebunan, bân samacemma kabbhi. Nèka sè ngator rejhekkèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, nèka sè bisa èsampayaghi nèka napa ka Jurjis la abit sè rabu, nèka sampèyan masamorna mungkin ghi' bâdâ Habib Alwi Al-Haddad atabâ sè laèn marèna rabu, ghulâ nyo'ona idin kadâ' bhâdhân teppan ta' patè sehat, mandhâr sè èajhârraghi bhâghellâ', sampayaghi bhâghellâ' nèka dhâddhi èlmo sè barokah sè manfaat dâ' ka sadhâjâna, dhâddhi kaontongan kabhâjhrâ'ân di alam dhunnya sampè' ka akhèrat, utamana sè èkèkaè samangkèn Muhammad Azhar Muttaqin. Amin, Allahumma amin. Sakènto sè matorraghi nyo'ona pangapora kurang lebbina. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.